Ndiye umbonitu apo atani, watuluka, ngonena kuti mwanayo wapeza kuti njira ndotani, ndiyosegula kuti mwanadi munantani, munamgona. Mpamene akati ayi, nakunditani, akundinamizira. Kwafunsa mboni imene inaona ndi imene inamva, mboni inafotokozanso mbali yake. Inatandipasa kuti ndifotokoze, mpamene ndikanena kuti foni zonse zikachitika ine kunalibe. Izizi inenso ndangomva ngamene zatanimu, anthu tonse tikumvera. Eya, e, ndiye pamene paja atakhala anapangano belo abambo aja nkuwatulusa, nkuwaza kuti abadikiriranso mlandu wawo kuti akaufufuzenso kachikena. Eya, e, anapasa kwa mwezi umodzi. Mwezi uja utatha, panali pa 21, tinapita kuzalewa kumenenso anakatani, ana tinakalowaso kawiri mkhoti. Titakalowa, ine anandiuza kuti ndituluke. Mlandu umenewowo kakambidwa ine ndili panja, sindinamvere kuti mkatimu adayankhulana zotani apolisi ndi bambo ndi mwanayo. Ananditulusa ndinali panja. Kenako dangoaonanso atani, agwira, akalowesanso muchani, muselo. Mpamene akati tinyamuke, tizitani, tizibwera. Titabwera kuno, mpamene akati a apapa mudikire kugemulano chani, mlandu wa abambowa. Unakhala kwa wikiso. Mpamene sakatimbira foni kuti ife tikukonzeka kuti tinyamuke tizipita, akati amusanyamuke, matani, kumabwera. Mlandu tagamula panopanso, tamtenga, tupita naye kuti, tupita naye kuchichiri, akasemvera kuti kuchichiri. Patatha chaka chimodzi ndi pamene yakati tikuyimbidwa foni kuchokera ku Mwanza kuti panopa mubwere kuno ku Mwanza, m'bale anu ali kuti, ali kuno ku Mwanza, milandu yake ilowa pa 18, mutani, mubwere, ikulowanso kawiri mchani, mkhoti. Tinapita Mwanza kuja, mpamenenso tikamva kuti panopa zaka tikutani, tikuzikweza zakazi. Panopa timafuna kuti apase moyo wawo onse akhale ali kuti, ali kundende. Ndiye panopa tikuwapasa zaka 40 akhala ali chani, ali kundende. Eya, e, yabwino. Anatenga nkuwabwezeresa ku Chichiri. Anangothako wiki imodzi, mpamene tikamva kuti basi asuntha, ali kuzomba, mlandu wawo akagwirira kuzomba. Monga ineyo kukhala kholo ndi chigamulo chimene anagamula apolisi, ineyo inde zinandikhuza. Nanga si bamboyo ndimakhala nawo, ndipo mchitidwe umenewo anapangazo sindimayembekezanso kuti angapange ziti zimenezozo ndi mmene tinkakhalira, chifukwa timakhala bwino popandanso nkhawa ina iliyonse. Koma ndinangokhala odabwa ndozizwa ndi zimene anatani, anapangazo. Zinandikhumudwisa mu mtima mwanga kuti bambo kandi satana kandi chanji chimene chinakutumani. Ndipo ndinalirira kwambiri kuti bambo, sindimayembekeza kuti ine mungandipange zimenezizi, chifukwa ana mmakondadi ngati ananu. Sindimayembekeza kuti mwanayi mungampange nkhanza yotereyi. Ndikanaziwa monga muja ndinakuwuzirani, ndi mwana wa mkazi uyu, siku linake sindizaona mavuto pamene mukanena kuti ayi, ine ndimatha kulera ana ulo amasiye, koma sindimaziwa chili pasi pachani, pa mtima wanu. Ndina Ndiye ndili ndi Sub Inspector Austin Kamwendo amene ali Child Protection Officer ku polisi kumene kuko, Chichewa chomveka bwino. Ndipo titha kunena monyadira kuti mtetezi wa ana ku polisi mboma la Neno. Ndakulandirani mpulogalamu yathu. Thokoza kwambiri. Ndinganene ndithu mosimikiza kuti kutengera migwirizano imene boma la Malawi linachita ndi maiko onse a dziko lapansi ku Beijing zaka 30 plus zapitazo, ifeyonso kuno kuneno nkhani zokhuza nkhanza tikuona kuti tikuyenda, chifukwa tikatengera mbuyomo, kutenga ngakhale zija mchingerezi amati ma statistic kapena kuti data, muona kuti anthu amachitidwa nkhanza osachita ripoti kwina kulikonse. Anthu amachitidwa nkhanza ndi kumangoona kuti nkhanzazo osazionanso kuti ndi nkhanza, kumangozivomereza. Koma chifukwa cha mfundo zimene zijazo ndi mphamvu zimene timapasidwanso ife ngati apolisi, makamaka kuno kuneno, takhalapo tikufikira anthu osiyanasiyana kuwauza kuti izi zimayenera kutere, izi zimayenera kutere. Nawo mfundo zimenezi zikutithandizira kuti tigwire ntchito yopambana kwambiri, kutinso titeteze ana komanso amayi ndi atsikana. Mungangotionetsako chithunzithunzi kuti ku polisi kumene kuku ma cases amene amachuluka ndi atiwo? Ku polisi, ma case amene amachuluka pa nkhani za nkhanza zochitirana pakati pa kuti awa ndi amayi kapena akazi, amachuluka kwambiri amakhala kuti ndi amayi. Mukayiona data tinapereka, tinakhala nayo kuchokera January chaka chatha kufika lero, mupeza kuti tili ndi amayi ambiri amene achita ripoti ku maofesi athu onse osiyanasiyana muno muneno. Mneno mokha. Mokha muno, kuti ndiyochulukirapo kwambiri kuposa ndimanena kuti ndi 200, 282 amene azimayi amene akumana ndi nkhanza, koma 120, 120 azibambo. So mukayiona data imeneyo, ndiye kuti azimayi ndi atsikana ndi ambiri amene akukumana ndi chani? Ndi nkhanza. So kutengera ku mfundo zimenezi ndi theme imene tili nayo lero, kuti tionesese kuti amayi ndi atsikana atetezedwe, zikutithandizira kwambiri. And tikamayenda mmene tikuyenda kuno kwa T/A Chikalema, takhala tikubwerako ndikuwaphunzitsa anthu, ndipo ndine osangalala kuti ndingathe kulengeza pano kuti ama akumabwera ku polisi. Atakhazikisanso magulu osiyanasiyana akumudzi acha timanena kuti Community Victim Support Unit. Posachedwapa timaphunzitsa kuti tizichita motani. Zimene zija zikutithandiziranso, koma tikuzitengera ku mfundo zomwe zili za ku Beijing, kuti tiziyenda limodzi kuti pasakhale nkhanza pakati pa anthu, tonse tizikhala mwamtendere. Okay, ngakhale kuti zinthuzo mukufotokoza kuti zikuyenda bwino, mukuonetsanso pompa kuna kuti pali pena pange pamene pakuperewera. Ngati ku polisi mukuona kuti tingatani kuti nena kuti tifike ngakhale soboka kupatulako mfundo, ndondomeko za Beijing 30 plus 1 zimene tikuganizira panopa zedi, Malawi iso ikunena kuti pofika 2030 nkhani ya nkhanza mdziko muno itheretu, titani? Tigwire ntchito yofikira malo ena onse, monga mmene ndakhala ndikuyankhulira kuti malo ena tafikako kuwaphunzitsa anthu. Tikuwaphunzitsa anthu akuchokera ku primary, m'masukulu mmene akukhalamo. Tikuwaphunzitsa anthu akuchokera m'maklabu amene amakhalamo achinyamata, chifukwa mukuziwenso kuti 2063 cha ikuonesa achinyamatawa kuti akamakafika uku akhale kuti ati. Ndiye ifenso ngati apolisi tinayambira kwa ana ako, kuti anawo adziwe kuti nkhanza ndi chani, kuyipa kwake nkotani, ndipo akuyenera kuchita chani kuti athane ndi nkhanza. So zimenezi zitithandiza kuti tikamakafika 2023 sikuzachitikanso nkhanza ineyi, chifukwa ana onsewa akhala akuzifika. Dandaulo limene tikukhala nalo panopa, kapena ngati ma challenges, ndionena kuti madera ena kunoko sitinafikireko, zimene zikutichitikira zimene zifukwa cha ma resources amene mwina ndi ovuta. Koma titakhala kuti tili ndi mwayi wopeza abale ndi ananso kuti atithandizire kuti tifikire madera ena onse, akhale anthu aja ndi information, adzidziwe, tifike sukulu ina iliyonse, tifikepo, tiaphunzitse ana athu kuti iwowa mwina makolo avutika kale, koma anawo asaza kumaini nkhanza zimene zimenezo, zikhalanso zotithandiza kuti tikamati 2063 Malawi, makamaka kuneno kuno, sikuzakhalanso nkhani ya nkhanza. Nenotu ndi boma limodzi, ndipo funso imene ilinso ndinayankhulanso ndi anzathu ochokera ku abwenzi ana kunena kuti mchitidwe ogwirira ana ukhala ngati ndi waukulu kwambiri. Apolisi makamaka akuti nchani vuto, nchani, ndipo titani? Nkhani zambiri zimene amayankhula anthu tikawapeza ngati apolisi ndi nkhani za umphawi. Nkhani za umphawi zimakhalabe zovuta, poti ana aja amati mwina akumane ndi awa chifukwa apeze kake. Koma vuto lalikulu ndi anthu onso makolowo, kuti mwina analibe information. Koma ifeyo ngati apolisi tikuonesesa kuti posachedwapa mkulu wa apolisi mboma lino, Saidon Mpina ACP, anatiuza kuti sakufuna kuti amveko nkhani ina iliyonse, kesi ina iliyonse ya nkhanza zokhuza ana. Ndipo amenewo apanga deploy apolisi kuti aziyenda m'madera, zija timati ma patrols, akhalemo. Ndipo anatipasanso mphamvu zoti tikaphunzitse anzathu aja timati a community policing m'maderamo. Taphunzitsanso anthu amene aja, chifukwa chonena kuti nawonso a officer in charge athu kuneno kuno anena kuti sakufuna kuti nkhanza imeneyi. Ndiye mukatifunsa ife kuti apolisi tikutani, tikuonesesa kuti kuchokera panopa kupita kusogoloko tisamvenso, ngati kangakhale ma figures akhale ocheperatu, koma nkhani za nkhanza zitheretu. Ndipo tilonjeze pano kuti tikuyenda pena paliponse pambali pa ma police unit amene tili nawo ovomerezeka ndi boma, koma tili ndi anyamata athu a community policing amene paliponse akutipasa uthenga, akutiuza chikachitika, ndiponso iwo amakwanisa kugwira anthu ndi kutiyimbira foni kuti kuno kuli zotere, tithandizane nawo kuti tionesese kuti nkhanza zimenezi zitheretu. Ndiye munafotokozapo ma figures aja, ndimamva bwinobwino, mwati 280 chakuti azimayi, 120 ndi azibambo. Ndiye kuoneka kuti azibambo atinene kuti nkhanza zawo zimene akupeza ndi zocheperapo. Sitinganeneretu, koma kuti mbuyomu takhala tili ndi mavuto onena kuti azibambo paokha amaganizira kuti akakumana ndi nkhanza, kuti akachite ripoti ku polisi kapena ku social welfare, mwina aziunyozeka. Ndi ntchitonso imene tayamba panopa kuwalimbikitsa azibambo kuti pasakhale ma figures aja kuti azibambo azimangirira chifukwa kuti anakumana ndi nkhanza, azibambo azimangirira chifukwa kuti anali ndi nkhawa. Tikuwalimbikitsa azibambo kuti azibwera kuchani, ku polisi, chifukwa ma figures awo akhoza kuoneka ngati akupangidwa nkhanza ndi amayi okha, komanso mwina azibambo akupangidwa nkhanza koma sakubwera kuzatani, kuzachita ripoti. Ndiye tikuwamema azibambo onse kuti pamene tili mu nyengo ino ya 16 Days of Gender Based Violence, iwowo abwere, akhale omasuka, abwere ku ofesi yathu ya polisi. Tili ndi akaswiri, tili nawo othekera amene amathandiza ku nkhanza zonse zimene zingathe kuwakhuza kuti mwina zimene zitsani nazo. Sipokhapo, tikumapita mmakukamu, ndikumayenda mmamizi, ndikumalangiza kuti azibambo bwerani, musafere zija amanena kuti ayi ayi, ine ndi mamuna salira, mamuna salira. Aa, zimene zitipangisa kuti azibambo ambiri tiwaluze, azikhweze. Koma tikuwamema kuti abwere, ife tinako kuthekera kuti tiwathandize, asakhale ndi nkhanza ndipo asakhale ndi mantha. Pomaliza, mmakuka mmene momwe azibambo amene wawa akukumana ndi nkhanza zotani? Fati kungoti azibambo akukumana ndi nkhanza za azimayi, ndizo ndithu timazidziwa, iye ayakunthidwa, ayi ndalama walanda, koma azibambo amene wawa, makamaka kunoko kuneno, ndi nkhanza ziti zimene kuno akukumana? Kuneno kunoko mtundu wa mabanja amene timakhala nawo, timakhala ndi zija zimati matrino mchingerezi kapena kuti chikamwini nawo. Chifukwa choti amakhala pa chikamwini, azibambo mphamvu zawo zolamulira zimakhala ngati zikuchepa chifukwa cha chikhalidwe. Pakakhala zochitika izi ngati nthawi ino yolima, mupeza kuti azibambo akupatsidwa mphamvu yolima, koma akangoti afika pokolola, azibambo amathamangitsidwa kubanja. Ndiye imabwera nonkhani kuti atathamangitsidwa kubanja, atalima kumene kuja, mphamvu zathu zathera kumeneko. Ngakhale za nyumba kumene, nkhanza azibambo amakumana nazo, kupangidwa nkhanza nyumba, mukudziwa ndikati za nyumba, koma azibambo aja angokhala chete. Kumenyedwa kumene, azimayi ena ake ngamphamvu kumenya azibambo, azibambo kutupa masaya, koma kuti abwere azachite ripoti, akuti ayi, mwina ndioneka ngati otani, ochepera mphamvu kapena opusa kumene. So tikuwauza kuti ayi, bwerani, zimene zonso ndi nkhanza, zimenezo ndi nkhanza, ndipo ifeyo ngati apolisi tiwathandiza posatengera kuti uyu ndi wamuna, wamkazi, mtsikana kapena nyamata. Onsewo ndi anthu, tikuyenera tiwathandizire limodzi. Mafumu ali ndi udindo waukulu, makamaka pothandizira boma kuti ikwaniritse masomphenya ake oti pofika 2030 nkhanza mdziko muno zikhale zitatha, makamakanso boma lino la Neno, komanso kuonetsetsa kuti ndondomeko za Beijing zomwe zinasayinidwa kumene kuku maiko apa dziko lapansi, makamaka zothetsera nkhanza kwa amayi ndi ana, zikwaniritsidwe. Ndiye pano ndili ndi a Sub T/A Chikalema mboma lino la Neno, makamakanso kumene zochitikachitika zimenezi zikuchitikira. Amfumu, ndakulandirani mpulogalamu yathu. Ndathokoza kwambiri. Inuyo ngati mfumu, boma likunena kuti pofika 2030 nkhanza zikhale zitatha, komanso tikayang'ana mutu umene chaka chino tikuganizira kunena kuti tonse tingathe kuthetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana potsatira ndondomeko za Beijing zaka 30 plus. Amfumu, udindo wanu ndi wotani? Mukuchita zotani pofuna kuonetsetsa kuti zimenezi zikwaniritsika? Zikomo kwambiri. Ineyo ngati mfumu, udindo wanga ndionetsetsa kunena kuti nkhanza zichepe mdera mwanga. Ndimakhala kwambiri ndi magulupu wafotokozera kuipa kwa nkhanza, komanso tili ndi mabungwe amene amatithandizira za nkhanza. Tonse tikakhala pamodzi timalumikizana chimodzi. Komano chimene chimavuta ku nkhanza zimenezi, kubisana. Kubisana kumeneku kumene kumapangitsa kuti nkhanza zizitani kodi, zizichuluka. Akanakhala kuti sitikubisana, bezi nkhanza zitachepa kwambiri. Makamaka kubisana kumeneku kumabwera bwanji? Inuyo mukakhala ndi anthu anu amene wawa amene muli nawo kudera kwanu kuno. Kubisana kumeneku kumachokera kumbali ya chibale. Wachita nkhanzawa ndi amalume anga, tsono nkaulula pena pake sizikhala bwino. Mwina ndi achimwene anga, mwina akapita amenewa chithandizo sitichiona. Ndiye chifukwa chimene chocho nkhanza zimaoneka kuti zimachuluka chifukwa chakubisana kumeneko, kutengera zibale. Ndiye pali ndondomeko zilizonse ngati inu mfumu zimene munakhazikitsa kudera kunoko pofuna kuonetsetsa kuti nkhanza zimene zizi zikuchepa? Chimene timapanga choti ngakhale abise, pamadzapezeka kuti zaululika. Ndiye zikaululika, timanena kuti amene waonerera amene akuchita milandu akubisayo ndi amene akulezera mchitidwe. Timayenera kuti munthu amene timuyitane, tikambirane naye. Akakanika, pakati matha kumuyika pabwalo kuti anzake ena aonere chitsanzo. Mchitidwe wa nkhanza ochitira ana ang'onoang'ono, makamaka ogwirira kuno kuneno, kuoneka kuti ndi waukulu. Mfumu, tinene kuti makamaka tinene kuti kapena mwina nchikhalidwe chikuchititsa kuti chikhalidwe chotere kuno kuneno? Ah, ye chikhalidwe, koma kungoti no pena pake umunthu ndi umene kukhala ngati kutisowa. Kugwira kodi ndiye kukuchitika, koma amene akugwirirayo bambo wamkulu, kapeza kuti akugwirira mwina mwana, zolinga zawo sitimatha kuzimvetsa kuti ndi chani. Akazi awo ali nawo, azimayi akuluakulu alipo, koma akalimbana ndi kamwana, timadabwa kuti kodi umunthu wa munthu ameneyo ukutani? Ndiye zikhala nazo kuti zikapezeka zimenezo, munthu wogwirira timampitisa malo oyenera ku polisi, akalandire chilango, apitenso ku koti kuti mwina malamulo akatani, akadziwe. Ndiye kuno kuneno tamva kunena kuti anzathu abwenzi pa zaumoyo anabweretsa ndondomeko yoweruzira milandu kumudzi komweko kuti ikhale ngati kuti ikuthandizira kuchepetsa. Ngati amfumu, mukuona kuti ndondomeko imeneyi yaberekapo zipatso zilizonse zabwino? Makamaka tinene kuti abwenzi pa zaumoyo atilimbikitsa kwambiri, ndipo ndondomeko imeneyi ikugwira ntchito chifukwa cha bungwe limenelo. Poyamba timangokhala inde, koma bungwe limene litabwera, nkhanza zinalipo zambiri, koma panopo zikuchepa kwambiri chifukwa akugwiradi ntchito. Ntchito imeneyi ikuoneka pa ground kuti apadi akutitani, akutithandiza, chifukwa nkhanza zija akumatiuza munthu akachitidwa izi ndi nkhanza, munthu akachitidwa ndi nkhanza, akumatiphunzitsa pafupi pafupi. Ndi chifukwa chimenecho tikuoneka kuti no bungwe. Pamene tikupitirira ndi programu yathu imeneyi, ndi mayi Gertrude Mphande kuchokera ku unduna woona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, makamaka mu ofesi ija ya gender. Mayi, tatifotokozereni kuti ngati unduna pali ndondomeko zanji zimene mwakhazikitsa pofuna kukwaniritsa mutu wa chaka chino umene tikuganizira masiku 16? Ngati boma, pali ndondomeko zambiri zimene likutenga kuti likathetse nkhanza kuno kuneno. Pali ntchito zina zimene timakhala tikugwira ndi mabungwe osiyanasiyana, kupangisa misonkhano yosiyanasiyana m'madera, makamaka yowalimbikitsa azimayi kuti azitha kukapanga ripoti nkhanza, ingakhalenso azibambo omwe kuti azithanso kukapanga ripoti nkhanza. Tikugwira ntchito ndi mafumu, tikugwira ntchito ndi azibambo amene akumagwira ngati kukhala patsogolo kumenyerera maufulu a azimayi. Ndi ntchito zambiri zikugwirika ndithu zothetsa nkhanza kuno kuneno. Kuneno kuno chiwerengero tingonena zonena zokuti chaka chinochi takhala ndi makesi okwanira 500 chakuti, pamenebe tikuonesera kunena zokuti azimayi ndi amene ali ndi akuchitiridwa nkhanza zochuluka kwambiri, makamaka pa chiwerengero chokwana 300 chakuti, pamene azibambo akufikira 200 chakuti, chimene chikutionesabe kunena zokuti anthu akazi, amayi ndi atsikana akuchitiridwabe nkhanza. Malingana ndi ndondomeko imene inakhazikitsidwa m'Beijing zaka 30 zapitazo, ikuyang'anirabe azimayi ndi atsikana, chimene chikutionesabe ngati azimayi akuchitiridwabe nkhanza. Msonkhano uwu, kapena kunena zokuti 16 Days of Activism ya chaka chino, ithandizirabe kunena zokuti mauthenga akafalisidwe ochuluka kuti nkhanza kwa amayi ndi atsikana zikachepe kudera lino la Neno. Komatu ntchito imeneyi tikayionetsetsa, unduna umene uwona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo udakhazikitsa zaka zingapo zapitapi, zipo takhala tikuyenda nawo, koma zikuonekabe ngati ibe tinkhanzachi tikunka tikupitirirapitirira, makamaka kuno kuneno, nkhani yogwirira ana kwambiri. Makamaka chimene chikuchititsa ndi chani? Nkhani yogwirira ana, kapena kunena zokuti kugona ndi ana, nkhani imeneyi ikumachulukira kwambiri chifukwa tikationesese kuneno kuno, amene achulukira kumapereka mimba kwa ana ndi anthu akabaza. Kuneno kwathu kuno timadalira kwambiri njinga za moto, zimene ana akamapita ku sukulu amagwiritsa ntchito njinga za moto, zimene zimapangisa ngati akukhala nthawi yayitali pa njinga ya moto, akukwera nthawi zambiri, zimapezeka zokuti zikuyika pa chiopsezo chopanga chibwezi ndi anthu akabaza, zimene zimapezeka zokuti mimba za atsikana ambiri zikumachuluka. Ndiye pa nkhani ngati imeneyi, inuyo wokhala unduna mukuchitapo zotani? Pali misonkhano imene tikupangitsa, komanso pali ma activities ena kapena ntchito zina zimene takonza zonena zokuti kumane ndi akabaza, onena zokuti azikhalira limodzi ndi magulu azibambo amene anakhazikitsidwa aja, kuti azindikire kuti nkhanza ndi chani, kuti akazindikira kumapeto kwake akayipewe nkhanza ija. Mutu wa chaka chino, pherezekera. Mutu wa chaka chino upherekezera bwinobwino, chifukwa chonena kuti mutu wa chaka chino akumanena zonena kuti pamodzi tithetse nkhanza kwa amayi ndi atsikana moyang'anira ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ku Beijing zaka 30 zapitazo. Tikati tionesese, anthu amene ambiri amene amachitidwa nkhanza ndi amayi komanso atsikana. Ingakhale kuneno kuno zikuchitika choncho, ndondomeko zimene zizi zitithandizira kunena zokuti nkhanza zimene azimayi ndi atsikana akumakumana nazo zija zizikapezeka zokuti nkhani zake zikutha, kumene kumapeto kwake tikapezeka zokuti anthu amba kuopa kuchita nkhanza, kuopa kunena zokuti amangidwa, ndipo kuneno kuno nkhanza zikachepa. Pamene tikumaliza programu yathu, ndilinso ndi mayi Rachel Mwanza kuchokera ku bungwe limene li la Partners in Health, abwenzi pa zaumoyo. Ndiye mayi Mwanza, tinene kuti ndimene tayendera mpesi imene tikuyendamo, tinene kuti basi tafikapo neno nkhani ya nkhanza tathana nayo? Nkhani yayikulu ndionena kuti apapa ndingane kuti sitinafikepo. Apapa tangoyamba. Zochitika ndi zambiri. Mmene nanenera muja kuti ma cases pano akutuluka, akutuluka, eh? Ndiye tikuyenera tipeze no ma interventions oti ma cases aja tachepetse. Ndi zabwino kuti akutuluka, kuti anthu adziwa, komano kuti tachepetseno, kuti pakhale line ikhale flat, graph ikhale flat, titani? So zochitika ndi zambiri. Tikuyenera ndithu kunena kuti as the project is phasing out, muna ma project ena akamabwera, tikuyenera ndithu kupanga address some issues amene atipangitsa kuti ma cases atsike. One, we have to look at culture. Culture ndi chinthu chimodzi chimene chipangitsa kuti ma caseswa azipangabe. Pachikhalidwe china chathu chomwe chimapangitsa, amene ananena kuyambirira muja kuti anthu tinachivomereza koma sitimadziwa kuti ndi nkhanza, tikuyenera tipange address ma issues amene aja. Every community ili ndi culture yake yosiyanasiyana, and ma interventions iwo akhale cultural specific kuti ma cases athuwa achepe. China chomwe tikuyenera kupanga address ndiyo kuti tikuyenera kupitiriza ma awareness iwa, chifukwa kuti ma cases ndi akubwera, koma we still have a gap yonena kuti ma cases aja akumabwera after 72 hours, makamaka nkhani zogwirirana. Timafuna munthu abwere within 72 hours, chifukwa timapereka ma interventions osiyanasiyana, kupewa mimba, kupewa matenda ndi zina zoterozo, ndi mankhwala akakhota apitirira masiku 3 amene timafuna aja samagwira ntchito moyenerera. Ndi this gap yoti reporting after 72 hours ndi issue yayikulu kwambiri. Tikufunika ndithu kuti anthu azibwera before iyi. Ndi when other interventions or projects are coming in, tikuyenera kupanga address this issue ya reporting within 72 hours of abuse. Komanso nkhani ina imene tikuyenera kupanga address kwambiri ndiona kuti the collaboration, the coordination between ma stakeholders tikuyenera tipange strengthen. Gender based violence ndi multidisciplinary approach, ndi magulu ambiri, so mbali imodzi akhoti ili weak zimasokoneza mbali zina zonse. So mbali iso tikuyenera tipange address strengthening ma collaborations ndi ma coordination between ma stakeholders, among stakeholders, zitithandiza kuti tipange end violence by mwina 2025 mmene ilili Beijing Declaration. For Africa, chaka chamawa it's 30 years, 30 years ya Beijing Declaration. So fika 30 years chaka chamawa, tikuyenera ndithu at least zinthu zina tipange tackle by addressing ma gaps amene tapanga identify kuyambira inception ya project 2019 kufika lero, ngati zina zomwe ndanenazi. Fa Beijing Declaration ndiyo ngonena kuti should end violence against women and girls. Ndondomeko inde zilimo, kumene ndanena kuti ndondomeko zimakhala specific ndi chani, dziko komanso dera. Ndiye pali zambiri zomwe tikuyenera tichite kwambiri, makamaka nkhani ya natural ija ya azibambo. Azibambo kwambiri, ma programs ambiri we are sidelining them, tikumasiya kutali, sitikumabweretsa pafupi. For muna declaration kunena girls and women, komano ma catalyst ndi azibambo. So ngati kabweretsa ma azibambo mu nkhani ya ma intervention, I'm telling you kuti Malawi, even dziko litipindula towards ending violence against women and girls. And I'm sure kuti fika chaka cha mati wafika 30 years a Beijing Declaration, we can make a milestone. Zikomo kwambiri. Ndithu ndathokoza kwambiri. Umoto ndi imene tamalizira programu yathu imeneyi ya Pamlambe, pamene timakhazikika kwambiri pa ndondomeko imene Malawi imapanga nawo, makamaka yoganizira masiku 16 kupeza ndithu ndondomeko zimene tingathe kuthetsera nkhanza zomwe zimachitika chifukwa choti wina mwamuna, wina ndi mkazi. Ndipo chaka chinochotu mutu umene ukuganiziridwa ukulimbikitsa kuti tonse pamodzi titha kuthetsa nkhanza. nkhanza kwa amayi ndi asungwana, makamaka poyang'anira ndondomeko zimene zinasayinidwa zaka 30 plus zapitazo ku Beijing. Ndiyeno mpulogalamu yathu imeneyi tamva zomwe anzathu kuneno akuchita, makamaka mothandizidwa ndi anzathu abwenzi pa zaumoyo, mchingerezi chake amanena kuti Partners in Health, akuchita pofuna kuonetsetsa kunena kuti nkhanza sizikuchitika. Nkhani yosangalatsa ndiyonena kuti zikusiyaniranako mmene zinalili poyamba. Panopa anthu samanena za nkhanza, koma panopa anthu akachitidwa nkhanza akumafotokoza, yomwe ndi njira imodzi yothandizira kunena kuti nkhanza zichepe. Fangati anthu akunena za nkhanza, ndiye kuti sazachitiridwanso nkhanza. Ochita nkhanza uja apanga mantha kuti e, nkachita nkhanza kandinenera. Komanso nkhani ina ndiyonena kuti anzathu amene wawa atsatira ndondomeko yogwiritsa ntchito azibambo amene ali ochita nkhanzawo kuti atenge nawo gawo. Tsono ngati wakutengapo gawo, achita bwanjinso nkhanza? Taonanso kuna kuti ayi, ngakhale azibambo amene akulandira nkhanza nawonsonso akuthandizika. Izitu zonsezi nkufunitsitsa kunena kuti pofika 2030 nkhanza zikhale zitatha kuchokera kuno kuneno. Ndipo anzathu amene wawa akupita a Partners in Health ndi project yawo imeneyi, komatu nkhani ndiyosangalatsa ndiona kuti boma komanso mabungwe ndiokonzeka kupitiriza ntchito imeneyi kufikira tsiku lina. Chikondiphikiso ndikuti mwakoma nonse, zikomo. Kodi mukudziwa inu kuti matenda ambiri amene ankasautsa ndi kupha anthu ambiri kale anachepa, ndipo ena monga nthomba anatheratu kumene chifukwa cha akatemera? Katemera ndi mwayi wathu opezekeratu opewera matenda ndi imfa zobwera ndi matenda amene katemera wake alipo. Ndi cholinga cha boma la Malawi kudzera mu unduna wa zaumoyo kupulumutsa anthu ku matenda popereka akatemera osiyanasiyana. Mphwayi ndi tsoka. Tidziteteze ndi kutetezanso ana athu ku matenda. Tilandire katemera. Moyo ndi mpamba, usamalireni. Akupatsirani uthengawu ndi a unduna wa zaumoyo ndi thandizo lochokera ku bungwe la Gavi. Soka kulezindiminyama weinalira nsapautani. Katikona musiku lero lino tili mboma la Balaka. Chimene chatibweretsa kuno ndi chionetsero cha mbewu chimene mabungwe osiyanasiyana amene amayang'ana zaulimi osamalira chilengedwe komanso kubwezeretsa nthaka akonza kuno. Mabungwe amene ndi anzathu a CARD, ACT Alliance, anzathu a CADCOM, komanso akuchita zonsezi pansi pa thandizo lochokera kuja ku Trócaire. So tabwera kuno kuti tizaone kodi chionetsero cha mbewu chimenechi chikhale chikuyenda motani. Boma lino la Balaka anakonza chionetsero chimenechi mboma la Machinga komanso kuno ku Balaka pansi pa mutu wokuti kulimbikitsa mbewu zoyiwalika kukhala ndi mabanja opirira ku njala. So kuno ndikhale ndikucheza ndi adindo osiyanasiyana amene ndapeza kuno komanso alimi eni ake amene abwera ku chionetsero chimenechi kuti kodi zikuyenda motani pa ground, mbewu zimenezi kupita chitsogolo tiyende bwanji. So ndipempheni kuti mukhale pamenepo.